Siya na nga ngadong manumayang ning pasahat. Kadodot panupahi akka undangan nami. Iutusi asabe kamu ma gondak tugutugui. Mauliate ma dihamu hasuton nami. Jadi ima tutu dihamu hasuton nami mauliate godang do tadok dituhata naung mar hasohotan naung mar rumah tangga iya nakon ni nang marhasotan marumah tangga iya ma iya nakota iya nakomuna jadi memahami inang buru sinurat ini do ala inang inuain so na so bereng memahami nak sedonga sautamu inang da las rohanami nga marhasotan nga taba parumen muna taba tok parumen nisian utata jadi do dohot kami makalason nilas ni rohamunay jadi saya ma mersugut gabi keluarga na bahagia
keluarga nadinggan nabuhi palasor rohamuna inang bun sinurat terlumubi na nabuhi palasor rohani tuata. Jadi dihamu pengantin ala oma tikinami ro di pesta munaon di persau munaon ba halasok kamu ma alas marohamu na majako kami dah si isi do warnang atong lubao. Jadi do kami makalason. Jadi mulutuk pesongono di haroro nami si andong asahuta muna ba mungkin akan marhalangan na din kama na masih maklumang mahita mo si di masa ni pandemi ho si saunarion alana sa godang do aka na merasa was-was terlumubi ma kita na pumudison. Jadi ido inang di haroro nami makalason pesta pernikahan ni anak komunaon rodo kami tutu imam abuah silas ni rohanami songon anggaran dasar anggaran rumah tangga na pinatupan ni sian pungwata. Jadi ido rohanami tuk susadia pion inang ba ngatakas taboto anggaran dasar anggaran rumah tangga ta basongon natani si tua-tua donon nami si titik si gopa gulak-gulak parauna batuk sa susadia pion non na pinasa niaka donga sa utamuna songon manupai ulau munon basa itu hatta mana mangkoi basu-basuna.
asa napita Pangido Gondang terbaik namanya Gondang tersebut. Jadi kamu apa nami ima nama ulau kami dodongan doa tubuhan boru mereka nadon di Batamon unang di kamu bulan ni mana orang ni di bawah alana di bawah kita dodongan konari masalah kopi tu jadi tidak perlu diperkenalkan jadi itu topik saja benar bah tapi dulu di mana jadi semuanya pada hati dari kami anu ke kita ini ada orang tak guru be jadi itu mereka dia bukan nasi kami Ya, bisa jadi. Ya, bisa jadi. jadi takkan kau berguna guru be punya kami di bawah Are. jadi takkan kau berguna roket menurut kembali Ya, ya.
Di hamu boru, asa payas sita jolon. Mungkin lah tu acara nama ita, asa ias don ulai. No, akan ay jolon. Pading ka kau. Kami. Mauli ate matutua mang boru na burjungata takas di buah namang boru di hata di panggabian di hata di peroras ani maradu pok kami ula-ula munga. Suang songoni ima mang boru nang pinasahamu tutu ima idahan nang tapangan naking doho jut namar saudarai asa dohoron nami masong hata ni na tuai pamurnas mai totu daging saudara mai tu boy sipasidak panaili mai sipania koli-holi asa dohoron nami ma di hata ni na tua musaya amang boru dia ka hata si panganon nang pinasahamu tuhami asa bago dodo namar halto dulu duang guna merubian horas mahami akka hula-hula muna mangaton margadda-gadda ma dihamu sika ni nama ngalean suang songo ni mamang baru dinaro hamu naking pasah pagori ni si panganon ni waroma hami tong amang baru nama buat dike si mudurur dok dike si tiu asa dohoron nami masongon hata ni si tua-tuai asa titim mana tinopa golang-golang manggo pangarahu na tu songoni pedike na hubuak kami naking amang baru dang disidaina dang disiladona dang disitabona dang disisirana marsia jua mahita amang baru sidok boti hami uduk di dia kapak katayon di nalaman mangalean ada nago mahamu hape tuhami hula-hula musilalahi jalarong ko hatan ina tua-tua mang baru dak pola hugulit etor langsung manidok mawalu juga nami maulini pinami arok kamu libong namak nalaho manggoi akka hajuk nami amang boru pa borwa mesian yemena masna horbona lubuna do hodana las marohana mian non madaloi amang boru gak bisa lah horas tulang jadi di narohan nami mas do tringgit do pasahaton nami tudus tu namar sio dulu kamu bonasuton gabi amang boru jadi di narohan nami napasahaton ni nama hami naung ni hatamu na hirasongoni nama raja nami mau lihat emang boru ada orang tua jalo kami asa takka subuh kami tu saluhu na hula-hula nami asa secara pajalo kami unang anon arong hataniak ka hula-hula nami on ijalo hamu dang marbobo hamu songo dia bentuk ni ulamu Olo raja nami suang songoni manang diamu hula-hula nami aruan tulang sirait bona tulang si tumorang dohot saluhuna hula-hula na maranggi dohot tulang rorobot raja nami raja bolon dohot diamu opung nami iya nalau si jalon nami pergelengon muna sian pergelengon nami libong apala ditikyon rabu pinungu ma raja nami nalau si buah nami unang arongan non dohoro mutu hami ipe kebuanon nami wala pami sangat tohamu hula-hula nami aruan pasahat masyani sinamot na godangi mau liate jadi songoni ma dihamang baru nami alanong di pasahat tamu nuaing manggohin orang go tuhami hula-hula musilalahi gak betul jumolo ma dohonon nami dihamu na mardongat tu balit tang mapagabi tumundak ko si taduan arimu metong gabi ala takas doho berek kami hamu marsi paululuan mati tu suang songoni maho diho na boru bereng jotuson mahu jalo hami be bolini parumaemi dohonon nami masongon hata di situ tu na boru marado pokok asador haduka main na pato begitu lobo dorati ti pato begitu worbo nang mana boru ku sorma tua pairing pahopu saha matong tu namar nini dohot namar nono emadiahmu amang boru songoni mai inang persuduk bolon nami sasilalahi manggohi na hurang gok tupago nama pakeot tahun 7 narion adonggo dihatai nama do tapolong marisi tapolong marison tareo majuk mi na persuduk bolon asau hugohi no sinamo ni asau pasahat sinamo ni boruta na manggohi na hurang gohon inang tareo majuk mi
Tukus samu doho sude boras nai. Gomos bain inang parsuduk bolon. Unang mago. Jadi songonima amang boru mangalanjuk mahita. Mangalak kahita amang boru. Pasahat tamu mamuse panadayon sesuai do di konsep tamang boru nomor 10 kita. Gabi oras. Pasahat tamu majo panadayon tu pamarai amaniokta. Torbelga-belga bahasanya amang boru setorlas rohani ka. Oh, lo tulang, pos rohamu tulang. Paturamu mah, ase pasahat boru nami. Roma jalo lai amaniokta. Nga pasahat tamu mamuse tu si molohon. Iboto ni parmaimu. Pariban ni namuli. Gabi oras, pasahat tu rumah tulang, paturamu. Fitri, jalo Fitri. Nabaruna, Nekardi. Naboruna, takas ben. Gabi oras. Naboruna. Songono namang baru. Gabi tulang.